Оперативон центртӕ байгом кӕныны тыххӕй ӕрныхас кодтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Сӕ сӕйраг хӕс уыдзӕн карантины рӕстӕг республикӕйы цӕрджытӕн ӕххуыс кӕнын фылдӕр хойрӕгтӕй. Ӕмбырд амыдта горӕты муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег. Архайдтой дзы Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды депутаттӕ. Иумӕ ӕрдзырдтой, уыцы центрты скондмӕ чи бацӕудзӕн, ууыл. Байгом сӕ кӕндзысты алы ӕвзарӕн зылды дӕр. Курдиат нӕ ис нӕ Ирыстон адӕммӕ, горӕт адӕммӕ. Абон бон уӕззау уавӕр у, цӕмӕй сӕхи бафӕзӕхсой, сӕхи бахизой, хӕдзӕртты бадой. Ма кӕд сӕ бон у, уӕд ма фӕкӕсой сӕ сыхӕгтӕм, се ввахс адӕммӕ, цӕмӕй уыдон дӕр хӕдзар бадой. Махӕн нӕ бон си уый абон аразӕм, штабтӕ кӕнӕм алы районы дӕр избирательный участокы дӕр депутаттӕ сӕрлӕууӕг уыдысты, мӕ кӕд фарстатӕ уӕд ӕмӕ депутаттӕм, хицауадмӕ, уӕд сӕ цӕмӕй уыдам хӕссой сӕ фарстатӕ, махӕн нӕ бон цӕмӕй сӕм фӕкӕсдзӕн.